Alors bonjour, السلام عليكم. Donc aujourd'hui, إن شاء الله, avec cette séance qui concerne l'immunologie, exactement l'immunité spécifique. إذا تعرفنا déjà على أن le corps humain عنده un système اللي كيحميه contre les éléments pathogènes، اللي العناصر اللي كتسبب ليه الأمراض. هاد le système قلنا فيه كيتكون جوج الأقسام، deux unités ou bien deux éléments. واحد l'immunité كتسمى naturelle، اللي كتكون من les barrières physiques، les barrières chimiques، la phagocytose، bien l'inflammation اللي كتبع la phagocytose. و هضرنا على l'immunité spécifique. L'immunité spécifique هي اللي كتجي après l'immunité naturelle. C'est-à-dire, parfois, l'immunité naturelle, elle est insuffisante pour combattre et arrêter la prolifération et la multiplication des micro-organismes. Donc, il y a d'autres mécanismes. Le corps ديالنا يكون عنده deuxième plan باش يحارب دوك العناصر الخبيثة اللي غتضر الجسم. Alors شنو هي اللي قلنا؟ نشوف هاد ال document. Donc ce document-là, il montre l'évolution de l'anticorps, donc de l'anticorps, pardon, des anticorps et la toxine après l'injection. كيفاش نقرا هاد الاخر؟ Donc عندي après l'injection, après l'infection par les bacilles. Les bacilles هما واحد les bactéries tétaniques. كنلاحظوا بان il y a l'augmentation de quoi؟ De la concentration، ماشي ديال les bacilles mais ديال la toxine، داك السم اللي كتفرزو هاد la bactérie. Et au bout de cinquième jour، فاش كتوصل cinquième jour، كنلاحظوا l'apparition de quoi؟ Des anticorps. كيبانو لنا واحد العناصر كيتسموا les anticorps، مضادات الاجسام. Donc, en parallèle de l'apparition des anticorps, il y a la diminution de quoi؟ De la toxine. Une fois فاش بان هاد l'anticorps، فاش بان les anticorps، لاحظنا بان هذاك السم اللي هو la toxine بدا تيهبط، la concentration ديالو تيهبط. اذا كاينه شي علاقه تما. مزيان، ندوزو deuxième document كيبين لنا l'évolution du nombre de lymphocytes B et de la quantité des anticorps dans le sang. لاحظوا معايا هنايا، après la contamination، من بعد ما وقع لنا واحد la contamination ديال هاد le corps ولا ديال هاد l'animal، وقع لنا l'évolution ou bien l'augmentation ديال les lymphocytes B، العدد ديال هاد الليمفاويات B اللي هو واحد الخلايا مناعيه بدا كيرتفع في الجسم، le nombre de lymphocytes B ارتفع. Donc après quelques jours من هاد l'augmentation ديال lymphocytes B، بان لنا شنو؟ بان لنا les anticorps. من مورا ما بان les lymphocytes B، بانت هاد les anticorps، هاد العناصر اللي هضرنا عليهم قبيل هنايا. اذا شنو العلاقه بيناتهم؟ Donc فاش كيكون عندي en présence d'un antigène، l'organisme déclenche une réponse immunitaire. اذا فاش كيهضر واحد l'antigène، اللي هضرنا على l'antigène، شنو هو l'antigène؟ واحد العنصر غريب على الجسم mais il stimule le système immunitaire، كيحفز الاخر، كيخلي الجهاز المناعي يخدم ولا يهاجمو un antigène. Donc il produit des lymphocytes B qui sécrètent des anticorps. ناخدو هادي معلومة، les lymphocytes B, ils sécrètent quoi؟ Ils sécrètent les anticorps. إذا ملي كيجيونا هاد les anticorps؟ كيجوني من les lymphocytes B. هادي مفهومة. Donc هاد ces anticorps sont capables، من الدور ديالهم شنو؟ De neutraliser l'antigène. إذا هاد العناصر الغريبة على الجسم كيقدروا هاد les anticorps يحاربوهم، يقضيو عليهم، et donc de stopper sa prolifération، باش هاد les antigènes ما يوصلوش لانحاء الجسم كامل، يعني كيتم التوقف ديالهم. Cette réponse، لهاد الاستجابه المناعيه، cette réponse كتسمى l'immunitaire، كتسمى la réponse immunitaire humorale. Humorale، نرد عليكم، فاش نسمع la. Production des anticorps, bien l'apparition de lymphocyte B, la production des anticorps, كنعقل على هاد النوع ديال la réponse immunitaire humorale. شنو هما les caractéristiques de la réponse immunitaire humorale؟ نشوفو هاد les expériences. Donc عندنا واحد l'ensemble ديال les souris هنايا، خدينا الاولاني، lorsqu'on injecte par un toxine لاحظنا الوفاة ديالو. Pourquoi؟ Parce que la toxine اللي mortelle هو اللي قضى عليه، هو اللي قتلو tout simplement. في la deuxième expérience عندي l'anatoxine. باش les définitions, l'anatoxine هو une toxine qui a perdu sa toxicité, mais elle est capable de déclencher une réponse immunitaire dans l'organisme. اذا l'anatoxine هي واحد la toxine mais فقدات ديك السميه ديال ما كتقتلش، mais كتخلي الجسم يتفاعل معاها. ها هو la toxine هي ماده سامه، substance toxique sécrétée par certaines bactéries comme les bacilles, d'accord؟ Donc نرجع في la deuxième expérience، قلنا هاد l'anatoxine فاش حقناه، après موراها حقنا ليه هاد، pardon، حقنا ليه هاد la toxine اللي هو واحد substance toxique، mais ما قتلاتوش، خلاتو حي. اذا شنو السبب ديالها؟ هو داك l'anatoxine اللي عطيناه في الاول، عطيناه بحال عطيناه واحد المناعه. هنا ناخذ troisième expérience، عطيناه l'anatoxine ياك، tétanique دائما. Cette fois on injecte la toxine diphtérique، بدلنا ما حقناش كيما في الاول tétanique، اللي حقناه في la toxine diphtérique، بدلنا السم، مات الفار. علاش؟ Parce que l'anatoxine بحال قلتي داك le médicament اللي عطيناه ماشي contre diphtérie، عطيناه contre tétanique. Donc حنا حقناه بواحد بحال قلتي شي واحد كتعطيه، عطيتيه واحد الدواء ديال الراس، واحد الساعة كتعطيه شي مادة اللي كضر مثلا القلب ديالو، اذا غيموت بالقلب. علاش؟ لان الدواء اللي خدا في الاول، خدا الدواء ديال الراس ماشي ديال القلب. انا غير l'exemple باش نبينو. Alors l'anatoxine، عطينا l'expérience اخرى، l'anatoxine، حقنا l'anatoxine tétanique لهاد ال C4، souris 4. من بعد خدينا السيروم، خدينا السيروم، ها انت السهم، خدينا السيروم ديالو. شنو هو ال sérum؟ Le sérum, c'est un liquide qui se forme après la filtration du sang coagulé. Il est dépourvu de cellules sanguines. إذا شنو هو السيروم؟ هو فاش كنشدو الدم، le sang، وكنخضعوه في واحد الجهاز باش كنفصلو المكونات ديالو وكيبقى غير داك السائل، كنحيدو الكريات البيضاء والكريات الحمراء. Donc هنايا من بعد ما خدينا داك السيروم حقناه لواحد الفأر اخر اللي هو الفأر 5، حقناه ليه هاد السيروم اللي جبناه من ال C4. اذا هاد ال C4 مالو؟ هذا راه فأر بحال قلتي ممنع، immunisé، ممنع، عنده مناعة contre هاد tétanique. هنا حقناه، فاش عطينا السيروم عاد حقناه ب tétanique، بقى حي. علاش؟ اذا التساؤل اللي كان هو ان هاد السيروم فيه شي حاجه. Très bien. Donc à partir des expériences précédentes, on peut conclure que la réponse immunitaire qui fait intervenir les anticorps s'appelle une réponse immunitaire à voie humorale. كما قلت لكم قبيله، فاش كيتدخلوا les anticorps كنهضروا على l'immunité humorale. Cette réponse immunitaire spécifique. مالها spécifique؟ علاش spécifique؟ علاش؟ Les anticorps sont dirigés contre l'antigène qui a provoqué leur production. صافي، اذا كل anticorps تيكون متخصص، متوجه لواحد l'antigène spécifique، ماشي كما قبيله عطينا l'anatoxine ديال ماشي ديال الديفتيريا، عطينا ديال هادي، donc ديال tétanique، mais فاش عطينا الديفتيريا مات الفار، لان les anticorps اللي كاينين contre كاين tétanique ماشي contre ال diphtérie. Et deuxième caractéristique, c'est l'acquise. Donc les anticorps ne sont produits dans le corps qu'en présence d'un antigène. هادو ما كيكونوش قبل، بمعنى دوك les anticorps ما كانوش منين تولد، لا، كانوا après فاش دخل داك l'antigène، داكشي كانت مكتسبه. نشوف واحد troisième caractéristique اللي هي كنهضروا على la mémoire. شنو كيفاش هاد la mémoire؟ فاش كندير واحد l'injection ديال واحد l'antigène، première injection، كتوقع لنا واحد la production ديال les anticorps. ياك؟ Mais à faible concentration. نحطو هنايا à faible concentration، وكاين واحد ال retard ما بين l'injection و la production، كاين واحد ال retard، كاين واحد ال décalage ديال le temps. Après فاش درنا la deuxième injection même بنفس l'antigène اللي كاين هنا، نلاحظوا هنايا، لاحظوا ليبرا هنايا دايرين راس ليبرا والبداية ديال الانتاج ديال les anticorps. اذا كانت فترة صغيرة بزاف، اذا كان ممكن واحد السرعة كتنتج فيها والكميه ديال les anticorps كتكون كبيره، elle est très importante. هنا بالنسبة l'injection 3 عندنا خداو هذه النوع، لاحظتو حتى اللون هنا مختلف، اذا هذا واحد l'antigène اخر. اذا لذلك غادي ياخذ الجسم واحد الفترة عاد يتعرف عليه، عاد ينتج les anticorps. Donc après un premier contact avec l'antigène, l'organisme conserve des lymphocytes B spécifiques de cet antigène. Ce sont les lymphocytes B, mémoire. Alors cette mémoire immunitaire rend le système immunitaire plus efficace et plus rapide lors d'un nouveau contact avec le même antigène. L'individu alors immunisé. كنسميو كيولي داك l'organisme ممنع contre داك l'antigène. بالنسبة les étapes de la production bien ديال هاد l'immunité humorale، كتكون في الاول كتكون عندي واحد la reconnaissance ما بين les lymphocytes B و l'antigène. من بعد كيتكاثروا دوك الليمفاويات B، كيتكاثروا، ومن بعد كتوقع واحد la différenciation، وحده منهم كيتحولوا les plasmocytes، هادو كيتسموا les plasmocytes، هما اللي غادي يعطيونا les anticorps. وحدين كيتخصصوا في la mémoire، كيبقاو باش يعقلوا على داك l'antigène، باش مرة اخرى ملي يدخل كي بالزربه ما كنحتاجوش هاد les étapes هادو، بالزربه كتوقع لنا la différenciation vers les plasmocytes. Deuxième type ديال هاد l'immunité spécifique كتسمى l'immunité à médiation cellulaire. اذا الاولى humorale، دابا هادي كتسمى cellulaire. عقلوا على deux، جوج كاينين في spécifique. هنا نشوفو les expériences. لاحظوا هنايا ال souris saine كان صحيح، après 30 jours عطينا ال bacille de Koch، واحد البكتيريا، مات. اذا السبب ديال الوفاة ديالو هو هاد ال bacille، سهله. من بعد عطينا ال BCG، ال BCG بحال l'anatoxine، صافي، vaccin. عطينا لهاد ال BCG وعطينا ال bacille، ما ماتش. اذا السبب شنو؟ الفرق ما بين هذه وهذه ان هذا عطيناه ال BCG، اذا هاد ال BCG بحال عطا واحد l'immunité لهاد الفار هذا. نعطيو هذا، après نعطيو ال BCG، ناخدو السيروم ديالو، ناخدو السيروم ديالو و ناخدو واحد الفار C4 ونعطيو هاد السيروم هذا ديال هاد الفار ونعطيو ليه، بحال غتقول راه كاينه شي حاجة في داك السيروم كما في ديك التجربة الاولى. Mais فاش عطيناه ال bacille de Koch اللي هي هاد البكتيريا القاتله، مات. اذا هاد السيروم ما دار ليه والو، ما فيه والو، ما دار ليه والو. دابا نشوفو l'expérience اخرى. خدينا ال BCG عادي، ولكن هنايا درنا le retrait des lymphocytes، خدينا les lymphocytes، خدينا ليه les lymphocytes، ما خديناش السيروم، خدينا lymphocytes، l'injection des lymphocytes. من بعد حقنا les lymphocytes لواحد l'animal اللي هو السي هذا، عطيناه les lymphocytes، عطيناه les bacilles de Koch، après بقى حي. بالتالي شنو اللي خلاه حي؟ هاد les lymphocytes اللي جبناهم من الفأر اللي déjà عطيناه ال BCG. Donc S1 meurt donc à cause de bacille de Koch. S1 n'est pas immunisé contre cette bactérie qui est mortelle. حاجة باينة. Le BCG a permis d'immuniser le S2. C'est pour cela qu'il est survit. إذا ال BCG كيعطي واحد المناعة ل S2، داكشي علاش بقى حي. S4 meurt car le sérum، علاش؟ لأن ال sérum contenant des anticorps n'a pas pu détruire la bactérie. ما خدامينش les anticorps هنا في هذه الحالة هذه، بمعنى الجهاز المناعي خدم بطريقة ثانية، عنده طريقة ثانية. S6 ne meurt pas car on injecte les lymphocytes T، les lymphocytes، واحد النوع ديال ال lymphocytes ماشي B لكن T، qui détruisent la bactérie et immunisent la souris، عطى المناعة لهاد la souris. C'est une réponse immunitaire spécifique à médiation cellulaire. إذا الله يرضي عليكم، فاش يدخل lymphocyte T كنهضر على la médiation cellulaire أو لا l'immunité cellulaire. qui ne se fait pas par l'intervention des anticorps, mais par l'intervention des lymphocytes T. Lymphocytes T كنسمى cytotoxique. Si l'infection n'est pas stoppée, une réaction plus lente, donc à la conclusion, plus lente se met en place. L'immunité spécifique ou acquise selon deux voies, عندها deux voies. Soit par la réaction immunitaire à médiation humorale ou bien via la médiation cellulaire. جوج كاينين، humorale، cellulaire. فوقاش كنهضروا على humorale؟ الا كانوا lymphocytes B، الا كانوا les anticorps، la production des anticorps. فوقاش نهضروا على cellulaire؟ Lymphocytes cytotoxiques، فاش يكون lymphocytes T. Donc c'est le bilan هنايا. اذا la réaction immunitaire كيفاش الجهاز المناعي بصفه عامه كيفاش كيخدم، عنده جوج انواع، يا اما rapide او لا lente spécifique. هذا كيجي من بعد هذا، الا ما قدرش هاد الجسم هاد الطريقه تخدم، كتخدم هادي، d'accord؟ Ou bien تيخدموا en même temps. Donc هنايا في spécifique عندي فيها قلنا soit كتدخلوا الخلايا ال B وكيديروا la production ديال les anticorps وكنهضروا على la voie humorale، اولا فاش كتدخلوا lymphocytes T كطرا la production ديال lymphocytes T اللي كنسميو هاد la voie cellulaire. Donc j'espère que cette vidéo là ينفعكم مزيان ويعطي des petites explications، يكون ساعدكم في واحد المراجعة شوية. Donc نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والسلام عليكم.